Ou mem ki okip ka de madam Gita Satroupa Silial. Dir nou enn tigit kan li ti admet e ki finn arive par laswit, ziska vinn le 14. Ok, wi. Mwa, mo tifi Gita. Anfet, mama inn admet le samdi le 9 me, lopital SSRN, a lasal 2-5. Kan mama inn admet, zot finn admet mama, dir ki par referans dializ, zot dir ki pe bizin admet li pou retir delo, pe bizin met enn fistil avek li. Atraver sa fistil la, so fistil inn gagn bate, pe bizin met enn lot pou kapav fer dializ. Nou'nn aksepte, nou'nn admet, inn signe tou pou donn konsant operatwar, pou operasion deroule. Bien bon. Se dimans, mo vinn get mama, mama pa ti ankor opere. Dimans apremidi, mo gagn enn apel ki dir mwa, mama pe bizin fer de operasion a 2 zour a swiv, pou met enn dan so likou akoz pa pe gagn pou, sipozeman, dan so lavenn, zot pou oper li, zot pou tir delo, zis pou lindi, lindi la, zot pou oper li pou tir delo. Answit, mardi, lerla zot pou fer enn operasion pou met enn fitil pre kot so leker. Korek, apre sa apel la, lindi matin, mo vinn lopital, mama pa ti ankor opere, mo vinn vizit. Lerla, mardi, lindi lazourne, mama inn opere. Pandan ki nou pe rant ler vizit dan lapremidi, mama ti fini opere, nou rant lasal. Linn vini fer so dializ tou. Linn korek. Mardi, zot inn fer enn deziem operasion avek li, kot, se enn operasion ki kot leker la, a mansione. Zot finn fer enn deziem operasion avek li. Sa deziem operasion la, kouma nou rant dan lasal, mama ti fek rant lasal, li fini opere, li rantre, kouma nou rantre, nou pe koz ar li mem, mem pa 10 minit avan, linn koumans rann disan dan ple operasion la. Nou'nn fer apel bann ners, bann ners inn vini, zot inn prese, zot inn apel dokter, zot inn rekoud mo mama sir plas. Dayer, kan zot inn ouver tep ki'nn mete lor operasion la, nou'nn bien trouve ki zot inn mari mal koud li. Ok? Enn gran longer ple koumsa, zot pa sipoze koud li zis trwa pwin lor la. Ok? Sa pe demann disan. Zot inn pran, so lili inn plin ar disan, so seve, tou so zafer, ena enn dokter ki'nn vini, inn koud li sir plas. E dokter la pe dir nou dan sa moman la, mo dir dan ki koz, li fek fini opere, ki sa pe segne, dokter la dir koumsa ki li pe segne parski se pa li ki'nn fer operasion, li pa pou kapav zistifie lepwin avek nou, me selman li'nn koud li, li pou arete la. Mo'nn retourn mo lakaz ver 6h30, 7h15, bann la telefonn mwa. Mo bann frer telefonn mwa, dir mwa, bizin retourn lopital, mami pe segne boukou ankor. Korek, nou ti deza dan enn troma parski ti ena mari boukou disan dan lasal. Sa inn bien mal pase. Kan nou'nn retourn dan lasal operasion, kan nou'nn retourn dan lasal, sorry, hein, kan nou'nn retourn dan lasal 2-5, nou pa'nn gagn rantre parski ti deza dan lanwit, 9h mwin 15 ki ti aswar, mardi swar, hein, mama inn rekoud ankor, dokter inn atann nou deor apre koutir la, dir nou ki samem dokter ki ti koud li boner kan nou ti dan ler vizit la, limem ki ti vini, li'nn inform mwa ki komkwa bleed la inn arete, pa pou ena ankor segnman la. Li ok, li stab la. Mo'nn retourn kot mwa, avek mo lafami. Apre sa konveni la, landime matin, mo'nn get mama lor vizit, mama ti deza pe soufer boukou, e douler. Segnman la, kan mo'nn get lor soz la, li pa ti pe arete. Li ti zis diminie, se tou. Ok. Merkredi mo'nn get mama, zedi, zot donn mama desarz. Kan mama inn gagn desarz, gramatin, zot fini donn li tou so dokiman, nou'nn pran li, nou'nn ale. Vandredi, li sipoze fer dializ, kot zot dir, kan li pe fer dializ, sitan li perdi disan, li bizin met disan, so disan ba. Zot dir, fer dializ, fer dan dializ, met so disan. Mama, li enn pasian ki fer dializ, lopital Montagne Longue. Ok. Mama ti al dializ, dializ inn telefone, dir ki mama pe segne boukou, zot pa pe kapav, zot pa pe kapav met so disan, retourn li lopital. Zot inn depoz li lakaz, kot mo tonton, li la, inn pran li lakaz kot li, inn amenn li lopital, kot nou vinn zwenn. Kan nou vinn zwenn, mwa ek mo frer, mo ti frer, nou vinn zwenn lopital. Depi 11h54, mo'nn rant lopital vandredi. Mo bizin fors laksion, mwa dir zot koumans, mem mama pe bleed, pa komie serviet disan mo pe retire. Zot pa'nn pran sa kouma enn ka konsidere, mo bizin, mwa dir, fer enn ti fors la, fors pas avan dimoun kot mo'nn gagn boukou issue, mo bizin res trankil pou mo mama gagn so swin. Korek, aster mo mama inn fini gagn, bann la inn pran li, ver 3 er, 3 er 20, zot dir mwa, non, li normal, sak dokter pe pase, dir mwa, non, li normal ki li pe blit akoz li fer dializ. Zot pa pe inform mwa lasitiasion la, zot pe zis dir mwa sa. E mo pe trouve ki, koumadir, zafer la, li pa normal, parski tro, sak kou mo pe bizin tir serviet avek mo mama a plizier repriz, plin disan, mo pe anvi konpran mwa isi. Mo dir, me pa grav, zot dir mwa zot pou admet li, mo pou al lasal, mo pou rod dokter la, pou mo koz avek li, seki inn oper li la. Kan zot pran mwa, amenn lasal ver 3 er 20, mo rant lasal. Kan mo rant dan lasal, nou pa mem gagn letan rant dan yard. Bann la inn koumans dir mwa koumsa, zot inn donn mwa enn linz ki mete pou al dan blok operasion, dir mwa met sa lor mwa vit vit, sanz sa linz disan la, met so linz vit vit, pe bizin pran li ale. Dan koulwar mem, zot inn dir mwa, nou sanz li dan lakwizinn, dan lakwizinn, met sa linz la vit vit, mwa lor enn pouset, mo pran mwa, zot dir mwa swiv, pou bizin enn dimoun pou signe anba. Ok. Mo'nn swiv zot, mo'nn al blok operatwar. Vandredi la? Wi. Zot inn apel mwa dan lakey. Vandredi sa. Zot inn apel mwa dan lakey, kan mo'nn amenn li, zot inn admet li, ok. Aster, kan li inn admet la, mo'nn kit mo ti frer dan lasal, mo'nn al swiv zot, parski zot pe dir, dokter bizin dimoun anba, kot pou al oper li la. Mo'nn vinn anba, kan mo'nn vinn anba, ti ena enn fam dokteres ki ti la. Li, li'nn fer apel mwa, kan zot pe dir mwa sign chart, mo rapel signe, la dokteres la, li'nn fer apel mwa dan lakey blok operatwar, kot li pe dir mwa, mo bizin sign consent form, mo dir li, mo pa pou kapav sign enn consent form, parski zot pe dir mwa pou tire, pou mete, si arive li gagn kiksoz, li pena enn sel zanfan, nou bizin konpran ki pe arive osi, nou pe bizin dokter la. Antretan, depi mo ti lopital, Darren, nou ti fini inform, Darren aktivis, mo frer, nou ti fini inform li ki nou pe bizin ki li vini, parski mami, so sitiasion depi nou pe gagn problem dan casualty, mo'nn dir li sa. Ok, Darren inn vini, nou pe bizin enn explikasion. Mo'nn dir dokteres la, mo pe bizin enn explikasion konsernan mo mama, parski ena 6 mwa de sela, mo'nn gagn deba lor mo papa, enn neglizans medikal mem, mo papa inn desede. Ok. Aster, mo dir dokteres la, nou pe bizin kone ki pe signe, e pe bizin kone pou ki rezon li dan sa leta la, se zot ki'nn oper li, kouma zot inn discharge li dan enn eta kouma. Pandan ki mo pe koz ar la dokteres, enn dokter male inn vini, pa kone kot li sorti, ek enn vites a presize, Darren pa ti ankor rantre, ti ena zis mwa ek mo ti frer ki'nn fini vinn zwenn mwa kot blok operatwar la deor. Mo dir li, mo pe bizin zwenn dokter ki'nn oper mo mama, mo pe bizin gagn enn explikasion. Pandan ki mo pe koze, dokteres la inn koz avek mwa bien, dan enn bon fason. Me par kont, seki inn vini apre la, dokter male la, li, li'nn vini, kouma li'nn vini, li pou servi bann mo mepriz. Ok? Li pa, kouma dir li, mo pe zis rod enn explikasion konsernan mo mama. Li dir mwa koumsa li pa oblize donn mwa okenn explikasion. E anplis, avek so betiz tou. A okenn moman, li pa'nn respe mwa. Se pou sa, mo pa kapav sorti kot mwa, mo nek vini, mo avoy lor dokter, mo fer bri ar dokter, fode dokter. Nou pa kapav koz enn dimoun enn problem par noumem, mo pena problem mantal, mo bien, mo stab, mo pa kapav sorti kot mwa, mo vinn lev ar dokter. Li'nn insilte mwa a enn pwin ki mem mo mari zame inn insilte mwa koumsa. Me la, apartir de la, kan li'nn koumans zoure, mwa osi mo'nn zour li an retour. Ok? Parski mo'nn vinn la, mo'nn vinn demann enn explikasion. Li mo drwa personel, zot pe, mo mama, aler ki li, zordi nou pe koze, mo mama inn fini fer sink operasion depi lindi pou vinn aster la. Sink operasion, segnman, tou zafer. Zot pa kapav nek pran fami dimoun, zot opere, zot perse, san ki gagn enn explikasion, kone ki pe arive. Eski mo finn rant dan blok operatwar ar metal ou ar feray? Non, atann, mo vinn lor sa pwin la, la. Aster kan mwa mo pe koz ar dokter, dokter pe, anmemtan mo frer inn rantre, Darren aktivis. Kan mo fer inn rantre, mo frer inn rantre, pa ti ena okenn metal, parski nou pa fer konstriksion dan lopital nou. Ok? Pa ti ena okenn metal, pa ti ena nanye avek li, ti ena zis bann trik ki li servi pou fer so zournalis, definitivman. E mo frer dir li, se, kalme ou, se zis enn explikasion ki nou pe demande, e nou pe zis anvi zwenn ar dokter. Boug la inn dir fer met mwa deor, deor dan lasal, mo ti frer inn pran mwa, inn ale. Kan pe ale, li pe pil laport dan mo figir, li pe insilte mwa, mo'nn kontign insilte li. Si li pe dir ki mo'nn insilte li, mo aksepte lefak ki mo'nn insilte li, me selman mo pa'nn insilte li pou nanye. Mo pa kapav sot kot mwa, mo vini, mo insilte dokter pou nanye. Dayer, seki nou, lor size ki nou ti pe koze, se mo mama. Mo mama pou mwa, mo panse li ena enn mama dan so lakaz isi. Be, mo pa krwar li ti pou aksepte dimoun, se enn tortir ki zot pe fer mo mama. E konsernan mo frer, Darren aktivis, kouma li'nn dir, Darren inn rantre, inn pran so metalik, Ti pa enn papie, li konpletman fos, parski kan mo frer inn rant laba, pa ti ena okenn obze dan so lame apar so telefonn. E personn pa ti vinn ek okenn obze pou vinn, nou pa ti vinn pou lager nou. Nou vinn pou demann enn explikasion. Ok?